Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan mencoba pijat di daerah tangan untuk mengatasi batuk. Kan saya sedang batuk nih guys. Kita akan coba pijat refleksinya. Caranya gimana sih guys? Yang pertama kita pijat di antara jari telunjuk dan jari tengah sebelah sini guys ya. Nah kita tekan guys, pijat selama kurang lebih 2 menit atau 3 menit karena saya mengalami batuk dan terasa gatal banget di tenggorokan. Jadi nggak berhenti kita mengatasinya coba dengan cara pijat guys. Pijat kalau agak terasa sakit, pijat pelan-pelan guys. Setelah itu kita pijat di daerah jari manis yang ujungnya guys. Ini kan katanya buat paru-paru guys ya. Sama kurang lebih 3 menit atau 2 menit guys. Kita pijat terus guys. Setelah 2 menit atau 3 menit kita pindah bagian pijat di daerah tangan dekat tengkuk sini guys. Nah dari sini guys ya. Tekan saja kurang lebih 2 atau sampai 3 menit. Lakukan secara berulang-ulang guys. Karena saya menggunakan tangan kiri dan tangan kanan juga dilakukan secara bersama juga guys, gantian caranya guys. Ya mudah-mudahan cara pijat ini bisa menyembuhkan batuk berdahak dan batuk kering tanpa menggunakan obat guys. Lakukan secara rutin agar mendapatkan hasil maksimal guys. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe guys. Bye.